Bunenchire yamo yo kweroberia lyokubwatisa serikali gwetera ase omwabuli o Boda Boda Association of Kenya BAK nigo abarundi echipigipigi bono bachakire kwerikia na kurikia ekyambe ekyo buna ekyombe kegwetenna erikonyora omusaada kurwa ase ewizareri yobosombi. Polycarp Okara niyo tomanya gekora omusangerikano yo igokorekana ase sub-county ya Masaba North. Bunenchire yemo yoko walitana nene abana bodaboda kurwasoro gongoriga rwa Masaba North. Munyakirogo yiga kurwasoro gongoriga Sirita Dominic Babu nigagendere ko bagakuba bwatokereje certificate ikiranyara kabachiko bakonya abanyakirogo kurwase chinsemo ime wadi lieli goma amone wadi ya gesima ingoruri goma nkwa nane gotarande chiwodi chons ekerenga gitekene no gosemani igoro ya machika ya manyi aya etuko Nairobi yogo temuna bantu beto boda boda wawende ko ibanga muna wawende ko ba registered muna wawende ko ba identified muna wawende ko tuwa register cha wawende ko ba ebindo biri byonsi pito egwana ndengere dia ba chairman baito nkwenda bale so me riders baito ga ali ba matengi kebwenete kero iso kolira se binde binge serikali ebegete almost 70% to comply 70%. 30% ito tigareti nero ndete weta close the county ndeya bantu baito ba comply kukwana ekero gyo kubwatuka certificate echiga nigo babu agendere ko bagagatwa buna obokereri bwa boda boda kurwasoro gongoriga nigoro ratkunyara kabaharo kobo orubwasyoku asagendere ko bagakuba boli abana boda boda kwiriki nsiki ombe kamanyakante buna back egikira abakonye kwenyorera uboitabone kurwase serikali boigo babu nigagendere ko bagakubasimya abana boda boda kwene kibunango bwate bale amachika para na asaba bolire kwene kibunango tigana male amo nobomboju na nene ubu bwagendere ko boko baburayi meye county yiga enyamira nabundisa abantu baito muna bakora register basoye babe membership ba BAK kiagera bone ga BAK nere kolega sine serikali ebinte binge development nyinge tora nyore bakachietera ko boko kwa BAK tumakonya abantu baito omweli oye babu nigagendere ko bagagusigetana gatwabuna asama tukale mutwe sector ya boda boda nechikunyara kabagaya ko bakonya abange asaba bulira bana boda boda koba nobomo mo deputy president yo twanje tekiture kinika kachangira bana boda boda baito 300,000 omo muro yakajibeka chonzi pyo mubuko mwana boda boda tape nona mabuta rinda ali bakora bangene bakora atanguru kujire banyora 64 none shiringi egendo nara gusaba abantu baito tikatoligererie bindebi era tikanya ko yake kuba aba chairman bali tayari kutara na nja se sabari ya BAK nje nimbali kaneti timbwa tibomboju tikabachamo tokolegazi tosiki BAK itasinya mira yeito. This time now I'm the messenger ngene messenger na dire message go just chairman chichi ward na waroba ile message uchi as riders na alo sababa chairman it is high time na waroba ikaba abantu babange baba omogongo tutete kora development tuigoire kira ward nyamira 20 wards. We are going to make sure get a ward never the sako ko CPO ko registered na social service na litora nyare ku apply for development to kora binde bi ati oro mo chairman utabu adike ni yonzo ko rugia no mo chairman no ingo reporter gitasini kya wanjite kya gatembe ko rasinse chiga eje sub county ya Masaba North me ye county ya Nyamira enchiga ngoro kwa Polycarp Okara.